Oh, kardom, lasi pen an atum sitame nephan nangpudun, pen an atum sitame arnam do ma ave mate koson ma sitame nephan pen an atum nangkarjudun do. Bonsitame pini abang pa-clear dakpo, mane science. Lake science pu mane netum ke isi arnam do ma ave ma pu process abang ke netum ke ave si ave lapen arnam do ave pu netum proof damde. Lasi netum science study lake isi netum arnam ke proof dam aphan le netum science study kali, netum mane isi nature ma ladak pirthe along kedo-an ahormu pusitame angsong along kosonsi kedo ma pu itum nephu along curiosity. Curiosity mane netum kematha mane karsik mane a-question kedo karjuju he. Mane lalote kosonpo ma pirthe athak kopisi dolang ma laho pu lahai chepachini dakji aphansi science mane ke netum ke lahai si charli damchot. Mane netum ke arnam do ave pu ke netum proof ne isi la arnam sitame lake religion lo, lasi pen an sitame lake amena che-believe vetlo. Lasi netum science ahin pen ke tham objection ave lo, netum ke exactly dak sitame tokdaklo, nangtum sitame theklongpo. Science does not have the process to prove or disprove the existence of God. Science studies and attempt to explain only the nature's world, while God is most religious is supernatural. Dak sitame tokdaklo, netum science mane netum isi a-process ave, netum science pu ke netum arnam do ave pu ke proof dam aphan le netum science kacharli kali. Netum science abang ke lake netum kaprek, netum lake isi nature si proof dam. Lasi a-video le aphansi part 2 video sitame pen an theklonglo, pen an support dun atum sitame, oh, lahai atum an aphan sitame choro parlo lapen nang-support dunde la, example, question nangkarjudun sitame chorolo, nangkarjudun thek apot lapen ke pini a-video abang part 2 lo, laso a-video la religion ahin laso la awa kitap sitame ban lap, laso pen la akitap ban lap pen sitame laso si pangcheng ponthupo. La first la church along sitame halatum isi belief damdedetlo, halaso aningkan ahut sitame, lasi halaso alangtum ban lap mati di, laso ban lap ahut apart pen sitame pangcheng ponthupo. Laso det pen ko-an aningkan pen vangthulo, la det pen pangcheng thulo. Det pen ko-an arjuding pen ako scientist nangklang thulo, George Ellery Hale. George Ellery Hale abang ke discover lo isi, George Ellery Hale abang sitame aphi scientist nangklang thulo, alang ta discover dun abang lo, lapen telescope kebonaidun abang lo. Lasi sobse pen kethenei telescope kebonai cheng a-scientist lo lake, lasi laso scientist abang latum la telescope kepathenei, laso telescope amen ke the 100 inch telescope. The 100 inch telescope apot bonailo, la det pen latum ko-an ne bonai chepaduk pen sitame success lo, la success det pen, laso ko-an aningkan pen, la success det pen ke alangtum aphi abang ke ingpulo. Laso opening lo, anpar ke laso telescope pen sitame latum angsong sitame patur pen langlo, lapen penang an ahormu sitame alangtum ketheklong dopiklo laso. Lasi halaso kelong kopi pilo, laso kelong alangtum nebula. Lasi laso kopi pilo alangtum kelong ke nebula. Nebula mane isi dust particles, mane dust aduk jadi lason inyar phoi, mane son pini son thengplum te son aduk do-o ti hedi inyar phun ne. Lason ya si latum telescope pen sitame angsong kelang pen, 100 inch telescope pen latum kelang pen theklong ahormu lo. Lasi latum laso nebula abang ke chinine, bonsitame kopi ahormu ma sitame latum, alangtum rilo laso. La det pen sitame alangtum rilo, find lo. La det pen alangtum abang charlilo la nebula pu, mane kopi ahormu ma pu, la det pen research korilo, alangtum chepaduklo, la set pen langbom, langbomlo. La det pen alangtum kehelopik, anthe dak pirthe pen ko-an kehelo kilometer si alangtum telescope pen ketheklong. La the 100 inch telescope pen alangtum lang pen lasi theklong. Laso kachelo ke alangtum distance aphi ko-arlo research kori, lang pame ka pen la-an ko-an lo 8 lakhs. 8 lakhs a kilometer ladak pirthe pen kachelo. Ladak an kachelo si non laso nebula pu a gas a particles abang latum ketheklong dam. Laso a gas abang latum ketheklong dam. Lasi laso a gas pen latum aphi average pen distance korilo, lasi 8 lakhs an distance kilometer dak Earth pen kachelo dolo. Lasi laso Earth pen chelo det pen light year 25,37,000 light years an kachelo. Lasi la-an kachelo pen sitame latum langlo. Nebulas pu abang ke mane circles lahai kopine atum dopikpik mati, laso alangtum longlo pen aphi study lo, laso apot kopi ahormu ma pu latum charli pen langbom, langbom, langbom pen aphi an abang ke lasi laso ahormu abang ke pima pu abang ke lake isi galaxy pen. Non son itum son galaxy along si galaxy lake thepiklo. Isi pirthe kali, mane galaxy mane apirthe mane latum ta jagat kaprek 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 ya si dolo. Lasi galaxy abang ke dopik si latum longlo, si galaxy seme theklonglo, isi nebula lo latum. Laso Discord cheng abang chinidetlo, lasi non aphi abang alangtum kiri pen seme chinidetlo, galaxy lo. Laso galaxy longbom pen netum dak pirthe det kali, kaprek kaprek adim sitame dopik lang lason galaxy seme lo. Arni atum ason, la solar system sitame do-olang pi lo. Laso det pen laso atum abang dambom, mane chehelo bom si atum theklonglong. Lasi laso telescope pen langbomlo, laso apot chehelo bom dambom dambom titi, mane adung abang kali, angsong helo damchet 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 si theklonglong. Laso helo damchet damchet kopi apotlo latum abang langlo. Hubble, lasi Hubble pen latum langlo, lasi Hubble pen langdet pen latum laso chinidetlo. Kopi apotsi galaxy atum kachehelo dambom dambom ma pu ma ke lasi isi Big Bang pu laso si longloklo. Lasi laso longlok seme latum isi non abang ke nai abang ke a-proof nanglang. Lasi monit atum kabisasji aphan ke a-proof nangkoi mati di. Lasi laso a-proof abang latum longlelang. Ladet pen laso a-proof kelongji aphan seme latum ritarlip ponbomlo. Laso electromagnetic wave pen seme aphi abang ke latum bonailo. Ladet si an electromagnetic wave pen seme latum langlo. Laso wave abang ke lake ladak pen radio wave si latum lang. Laso radio wave pensi kelang lang ko-ansi pini ma an electromagnetic wave abang jongsi isi visible light lo lake, light mane itum theklonglok a-light lo, det pen seme akhelo ong dam ong pute itum theklongde. Laso visible light pen seme itum theklongdetpo, lasi bonseme laso apot theklongdet seme akam vangpik. Lasi ladet pen alangtum chechange tame laso abang electromagnetic wave abang chechange apo, ladet pen chechange hui gamma wave, ladet pen radio wave dampo. Lasi laso radio wave det pen seme itum abang theklongle, bonseme itum laso ahormu pen itum kaprek kaprek space khelo khelo seme itum langdam un. Arno Penzias lapen Robert Wilson latum nangklanglo, ladet pen alangtum abang ke la radio wave kaselam scientist atum abang lo. Lasi 1964 ahut alangtum abang ke discover lo la radio wave abang, a-wave pensi kelang lang, ajat abang latum discover lo laso. Ladet pen alangtum discover et pen pusitame laso empty space, mane angsong la chiklo angsong avepin angsong latum laso telescope la microwave telescope pen seme alangtum angsong paturlo, laso pen patur pen pusitame alangtum 0 degree, ma 0 degree long nangji adim si alangtum abang ke 3 degree ma la-an along seme longlok ti. Laso pen kopi pusi longlok ti ma pu angsong pine kagorom ahormu do pu seme alangtum chinidetlo laso. Ladet pen seme alangtum apini direction abang change lo, kaprek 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 side pen seme alangtum paturlo, bonseme 0 degree adim along 3 degree si longrong tilo. Laso 3 degree along longrong pusitame alangtum aphi mathathulo, mane apotsi technical issue bom belo, la microwave apotsi technical issue bom pusi alangtum chechek pame kasi langlo, bonseme aphi an le try pusitame 3 degree pini abang ke dokok titi. Bonseme latum laso degree, 0 degree pen 3 degree longlok pusitame laso pensi alangtum unfortunately by chance pen alangtum a-proof abang longloklo, Big Bang theory a-proof abang ke laso si. Laso Big Bang theory a-proof alangtum unfortunately pen seme longlok. Itum sob star seme sining song seme itum example pa-clear lappo. Anparke ladak ingting lunpo, la jongsi star atum pa-clear lap ingting lunlo te itum pilo theklong ke, asapso ake-er, mane er hing ason itum theklongpo. Lahelo radio wave pen kelong Big Bang theory a-proof lo. Lasi laso er hing lake la Big Bang theory ahut a-nebula ma kangbop cheng ahut apotsi itum theklong dampo so. Lasi laso pen halaso er hing a-light apotsi lasi non an seme pu an seme light pu seme chethang phluplo. Mane light pu seme chingdat jamlo. Lasi laso light chingdat jam a-proof abang ke laso si laso Big Bang theory a-proof abang ke laso si longloklo. Arno Penzias and Robert Wilson. Arno Penzias lapen Robert Wilson a-scientist abang ke laso si alangtum isi discover longloklo, laso discover longlok pen pusitame alangtum abang laso si 1978 aningkan abang alangtum Nobel Prize pusitame longloklo, USA along pen pusitame isi Nobel Prize pusitame longloklo, 1978 ahut si Nobel Prize ta latum aphan pidetlo laso Big Bang theory ke proof, a-proof longlok pen latum kelong ajoine si 1978 ahut abang ke Nobel Prize pusitame latum banghini aphan, scientist aphan pidetlo. Lapen 2001 ahut sitame Arno Penzias and Robert Wilson a-scientist. Latum Arno Penzias lapen Robert Wilson a-scientist banghini atum abang latum chepaduk pen aphi sitame alangtum laso microwave, alangtum kabonai microwave ajat sitame space along lophlotlo. Lasi laso space along lophlot pen sitame laso microwave pen si latum study lo, charli damlo, kosonsi pine ma pu. Ladet pen sitame alangtum 9 years. 9 years. Alangtum 9 years chepaduk det pensi laso a-map kaselam longlo, la Big Bang theory a-map sitame alangtum microwave arup pen, ma microwave a-signal ma apine a-telescope pen kelang pensi latum pangrum pangrum asap sap pangrum pangrum pensi Big Bang theory whole diagram sitame alangtum a-map selamdetlo ahut ansi. Ladet pensi la ahut si alangtum a-proof longdet akhangjang along ke. Lasi non sitame kitap along, science akitap along nohok sitame non ke Big Bang Theory abang ke lasi monit atum bisas detlo. Lasi penang atum a-mind ma thing sitame penang atum sitame matha tahai. Mate Big Bang Theory kosonsi proof lo pu tahai. Lasi Big Bang Theory ke-proof pu question abang lalo. Mate Big Bang Theory kosonsi ke-proof lo pu penang aphu atum abang tahai. Lasi Big Bang Theory a-proof abang ke easily lo, easy question lo, answer lo. La jongsi nangtum video lang, pine bong kangbop a-video lang, lasi laso video abang pause check si rewind kori non, la kangbop cheng adim along sitame theklongpo kosonsi kangbop ma sitame. Lahenlo example of proof abang ke, lasi hope nangtum an sitame understand po pusi ning thelo, lapen laso video along sitame kelang pajutkok atum an le comment nangpidun non, lasi lahelo si science pen lake isi ne religion aphan against ta kali, ajat ta kali, lasi science sitame ne pa-clear daklo, science lake netum Arnam aphan do ave pu ke-proof dam aphan le netum science kacharli kali, nature ahormu netum kachinine ahormu ma gap kedo. Yo, laso a-doubt a-proof chepalong ma chepa-clear di aphansi netum charli dam. Lasi kadokave sitame chinipo si hope chepilo, kardom, pini video la-an helo, mo kaprek video chetong nang.